ອັນນີ້ຕູ້ນົກນະ ອັນນີ້ຕູ້ນົກທີ່ຮ້ອງເພງນະ ຕູ້ນົກ ອະພິປັດສະໂນອະ. Sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayā, etassa ānubhāvena sabbadukkhā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. จ้อง จ้อง จ้องใครอะ Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavālamatthaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ taye sāsananiyyāniketi mokkhapadamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā svāhā. Añjalī vandā abhivā, añjalī vandā abhivā, añjalī vandā añjalī. Arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anu Buddhādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃva sūro, vandāmahaṃ tamaharaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro, buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Aṭṭhādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, Dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Paṭiggaṇhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Paṭiggaṇhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Paṭiggaṇhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Mettākaruṇākaraṇīyaṃ avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jitā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi gajamigagoṇakukkura ahi vi Sabbadassinī ajjhattā tathā sūkaramahiṃsā yakkhārājassa nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi Iti vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭighātāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse, paṭhamasmiṃ dise tathūpamaṃ varaṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yathā abhisantalikkhepi pāṇino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbupaddavā jarābhayakkhacoradisambhavā, nānācāmuttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhikkhave devānubhāvitā samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokayatha atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokayatha īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayatha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissatīti. Bhikkhave sakkacca vā devānamindadhajaggaṃ ullokayatha pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayatha varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayatha īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayatha yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyitapi nopi paṭiccetta. Sahetu sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyiti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi sace tumhākaṃ bhikkhave āraññakatānaṃ vā rukkhamūlakatānaṃ vā suññāgārakatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā mameva tasmiṃ samaye anussārayyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussārataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ anussārayatha atha dhammaṃ anussārayatha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussārayatha atha saṅghaṃ anussārayatha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussārataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ saṅghāsālayatāni yānīkaṃsu te atha saṅghāsālayatapuññakkhettaṃ anuttaraṃ evaṃ ratanaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, antarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākappabbavatamakkhumigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Arahaṃ sammāsambuddho uttamaṃ dhammamassakkamahasaṅghaṃ pāpodheti. Icchitaṃ rakkhaṇatthāyaṃ buddho dhammo saṅgho cāti nānāhontampi vatthuto aññamaññaviyogā va eti bhūtaṃ panatthato buddho dhammassa bodhetā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa icchikā bandhame vidaṃ visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattati pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakālehi hoti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavāntarāyā ca upassakā ca sabbaso mākātati sambudhiṃ sunakkhattaṃ jayamaṅgalamevaṃ ārogyā sukhañceva tato dīghāyutāpi ca sabbadhanañca sampattiyo sukhā sabbadā sukhitā bhavantu sabbāvatattī jayamaṅgalaaṭṭhagāthā ca rakkhañca rakkhantu jayamaṅgalaaṭṭhagāthā devatā jayamaṅgalaaṭṭhagāthā dhammābhisehi pūjitā siddhamatu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanacetaso. Ramanantayā Dukkhamantassa balaṃ karuṇābhivāsaṃ sakalappasannamapasannamaṅgalaṃ saddhāna tena sattakaṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradamapālapujjaṃ purāsiddhirantarūpamāditiṃ dhīradhammakāyaṃ paraṃ kataṃ bhavabhayākarasāgarassa sāraṃ janesu sugataṃ sirasā namāmi loke kaccakkhumatulāmalapañcacakkhuṃ loke kassāramajjharamāradhammasāraṃ loke kappandumāraviṃdusahāyabandhuṃ loke kaccarucirakaṃ sirasā namāmi vituppamāṇamappamāṇamānathanathaṃ suddhaṃ susuddhanayaṇaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamatthaṇaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ kitoruccharaṇaṃ sirasā namāmi nekkhammamantabalavaritthalakkhayakhaṃ mettambusā samiddhakoṭṭhamahāhuṭṭhasaṃ paññāpadīpahattamohamahanthakāraṃ lokattacārūpaṭāraṃ sirasā namāmi saddhammarājamapārājitadhammasenaṃ saddhammatejahatthamalasukorasenaṃ saddhammatejanamanoharabherikosaṃ saddhammasāramakkuṭaṃ sirasā namāmi yuddhaguṇehi sakkārehi sunirmālehi dosehi muttamakhīlehi savāsanehi bhayamappapākatipasurakkhaṇapamāropashoभिtātanu sirasā namāmi paññābhivākāravinayagatādesanāpariṭṭhutā sabbapāṇavādakaṇhandhakaraṃ kāruññavārina nivāritarogātapaṃdukakiccāravisāraṃ sirasā namāmi yeyañcānaṃ sakkarameva pariggahitañca tahi ñāṇakaruṇāhi mahāsavāhi lokassa dukkhamavathuyā sukhappadāyi kokāgaṇathamaturaṃ sirasā namāmi bhayamappabhāvalayacārusurindacāpaṃ uṇṇāruḷaṃsevisārusaravisussāraṃ dhammaṃ vuvutthitānītamitthasatthukasaṃ sabbaññumeghamālakaṃ sirasā namāmi pāpūpaṭāpanaparaṇaparantapanthaṃ accantasantaṃ jananaṃ sabbagassa pāpakaṃ saraṇaṃ jananaṃ sabbābhibhūtassa phalaṃ sirasā namāmi sugatamamitabhūtiṃ lokanāthaṃ namitvā kusalamupācittaṃ yantena tejussatena virayamupānayantaṃ dukkhadukkā vipūlasarīradhāravāsino hontu meghā. Apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhissapaṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃ sabbasambasānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ Pāpūpakiṇḍasaṅkhātaṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sirikitti visuddhamattā atibhiyā hoti mahāvajirarājino rañño bhūmibalāsevakā manābhiyā sabuddhamāmikā akāsaṭṭhikā puññakāminī nissammākārinī hoti atītañhā viyaṭṭhikā sabbesaṃ dāyavāsīnaṃ sugatānaṃ payojane ciraṃ bhūmibalaṃ seṭṭhaṃ anupantātahi tahi sampādeti kālaññāni mahākāruññatejasā tippāni jīvanopanisade ca anusāsati ca uddipitakammañca anugaṇhāti yoniso manodakkhanurakkhāya sabbadā buddhidāyinī bahukatte sikkhāpade pakuppate vicakkhaṇatasso pakkharamakammatayi kasukkasu vino piyo so taṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Issā hissā va yo vuttā dvenavutivasīkā sunesā parijānantā khemassā jayamaṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena katapuññena tejasā vijitasamatthā sā dīghāyukā nirāmayā vaṇṇuppetā balupetā sukhitā hontu sabbadā. Dukkharogabhayā pāpaggahehi muccantu ciraṃ jīvatu dayānaṃ siribhūtavisesato varakittiyasago ca paññā yantu nirantaranti. Karano dayānaṃ piyakatiyo mahātejānubhāvo ca bahusatthāvicakkhaṇo taṇhaṅkataññutā dāyī gāravo dayāmanasā sampanno satthā karaṇakovido saṅghānubhāvena dhammikarakkhaguttiyā sabbesaṃ janānampi sabbesaṃ raṭṭhavāsīnaṃ sabbakiñcānikāreti sārathīkāri sabbaso mahārājassa aggehi anekehi samappito sāraṭṭhavutti santāne dhīracitto anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapāramī ca jīvasassa dasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena puññatejasā pāramindamahārājādhikāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hontu sabbadā. Rattābhipālanopāyaṃ vicāreyya Vāyoniso rajaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ ākopāyaṃ sambuddhassa sānaṃ seṭṭhaṃ pātu ṭhānaso pāputu sabbasotthi ca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rase patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāyā mokkhāya devā rakkhantu naṃ sadāti. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, dhammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, dhammaṭṭhānadāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati dhammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati dhammaṭṭhānaṃ. Etha me bhante, ahaṃ bhante, iti upacārasamādhiṃ yācāmi. pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakkāraṃ sadā nataṃ loke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāṇamatthalaṅkaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā Niyyānike ti mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ pubbajjaṃ gahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jāta